Nih, semua perempuan kalau mau nonton channel aku itu mau dengar suara squishy atau slime, harus semua perempuan harus dibuka. Kalau laki kan dicukur-cukur, jadi nggak usah. Yuk, kita udah buka, aku udah siap. Kalian udah belum? Aku hitung ya sampai 10. Oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Makasih teman-teman udah buka telinganya. Nih, ada suaranya kan? Kita nanti mau cetak. Ntar, masih lama cetaknya. Ntar ya, bulatin dulu. Besar loh teman-teman. Kita ambil satu. Tapi ini besarnya emang segini, jadi aku nggak bakal tambah lagi. Nah ini kan udah rata. Nah ini digini-giniin kalau ini. Kan udah kan, aku bakal taruh ini. Bagus. Aku bakal cetak. Kan ini udah diginiin nih. Aku bakal cetak. Susah cetaknya. Kalau bayi kan susah ya nekernya. Jadi ini tuh aku lagi bikin slime terjumbo di dunia. Jumbo banget. Jumbo banget. Jadi kalau kalian mau ikutin cara main slime, silakan saja. Kalau yang belum bisa nanti kalau punya abang, kakak yang belum bisa itu ya, bayi, berarti itu harus dibantuin kayak mama-mama. Jadi di channel ini kita bakal lanjutin yang terbaru di dunia. Nanti kita juga belum habis. Ini belum habis. Aku nanti pas habis juga bilang kayak gitu. Tapi sekarang aku lagi asik main, jadi aku bilang kayak gitu dulu supaya nanti nggak terlambat. Nah ini slime aku yang kelima. Ya kan bang? Bang mana bang? Nih ini cara mainnya slime itu gini. Oh kalau kalian kan di depan aku nih, aku bakal taruh di depan mata kamu ya. Ya nih, ya kan? Tenaneng, set. Mau lihat? Ini silakan lihat aja. Tapi muka aku nggak kelihatan. Nih tangan aku nih. Itu suaranya. Kalau udah nggak cukup kita giniin. Kalau mau dibawa kemana-mana, dilipet, bawa tempatnya. Baru nanti dia lagi mengembang.